Mukariri giti kiri kamiti ya kigina mbungene ya Meru, uria nowe MCA wa municipality Caleb Mutethia, augite MCA bakainyiria gukurukia mbanjeti yake kethira igatigira milioni 45 nigwita o kiri ward kaunti-ini ya Meru. Augite gukurukua kwa mbanjeti iji ni gucereri kuumania na kwaga ngwataniro gatigati ka MCA na obisi ya ngavana. Gukaririkanwa kuri na nguto ati ngavana neetikiritie ward kwamukira milioni 33 bwa gwetera nandi ni kwona kethira nteere iji cio ijiri ikaiganwa. Ari Mutethia, uria niwe MCA wa municipality, na kinya no mukarigiti wa kamiti ya finance ndene ya mbunge ya Meru, augite mwankira nandi ngucanio no ciitite na mbere gatigati ka thirikari ya county na MCA kiri mantu jegie bajeti. Ara murungamo jao ja MCA baugite no mwanka milioni 45 ciitwe ki wandi nikenda gutethereria ki mantu ja gwite na mbere nkuruki, akiuga atikwona gitumi gikinene kia thirikari ya county itongeretue ni ngavana kuregana na itua riri MCA. Ikwithiritwe kwina discussion, na discussion iria twingwa tutonyerete mono mantu a budget ya Meru, aria kwithiritwe kwina a lot of negotiations. Negotiation ya mbere ni iria twaugire that turenda twithirwa twina 45 million every ward. Na gintu kingwitikia gitina bargain na utikwerenchana kwio. Mbecha iria twaugire ciite ki ward, icio ibati gwita ki ward, nontu turenda 30% in every ward. Na ngavana riria aringa campaign, na riria that twaringa campaign, twaringa campaign ki mwananchi. Ngavana naugire akaejana every ward milioni 100. That tutigwitia milioni 100, na nya tutigwitia nusu ya milioni iria etagia auga milioni 100, turitia 45 million. Kwou ntikwona umu bura bwio mbecha ikithithua ciija cicokera mwananchi nontu no cia mwanai. Na akiuga nontu bwa gitumi giki nandi ni kaunti ya Meru aki itakurukia bajeti. Na akiuga untu buu bweta na mbere, ofisi ya ngavana no ikethwe ikioroterwa kiara. Kwou inkuromba, na i gintu kiria nkwithirwa antu baria baingi bakumenya ikio kio, that the stalemate iria iyo ni ibati kuthira, nontu Meru County, it's the only government iria itikurukitie budget ya 2023, 2024, 2024, 2025, sorry. Na tukeri kwithirwa tukethirwa twitite gukethwa na stalemate. Na iti ngugi ba Meru, ibabati kwithirwa bemenya thina iji yethirwa iyo, assembly ni itite ngugi eyo, kwou failure ikethirwa i entirely on the national, on the county government iria itongeretue i governor. Nkuruki, kuringana na Caleb Mutethia, augite clinical officers ndene ya kaunti ya Meru batibiri kwithwa be mugomone, nontu cibitari cia kaunti ya Meru ni kwonjania mbeca, na bena watho bwa utumira mbeca iji. Mbeca iria iburi nandi kuria clinical officers baba nikenda kwona motungata ja gwita bwega cibitarine. It is important, mbuge uju, that tutibati kwithirwa tukiarairia mantu ja CEO ibagomete, clinical officers. Nontu clinical officers ba Meru barithirwa bemananjagwa kuuma Meru County. Na thatha tu tucollect mbeca cietu from own source revenue na tugetikaniria itumirwa au cia collectirwa, it is gintu gia kawaida gutega that antu baba babati kuriwa mbeca ciao, guti no that tugwitana county. Athira barenda mantu ja promotions, bati promotirwa from national government, be promotiwa from the county level. So it is important thaa ii twirane uma that the failure iria iyo thaa ii ibati gucokua gi county. Athira thatu tukuremwa ni docket ya health, tucokirie national government. Nontu mwanka thaa ii antu betu beekua rukiri thaa 6 na ugoro nontu bwa failure decisions. Mbeca iria ikuthuranua ki cibitari cietu cia Meru County itigwita national government. Ciio aja uju county. Kwou itibati gutumirwa ku make sure that clinical officers be macibitarine jao. Na muthiene ni kiri mantu ja mbeu mbithi Gen Z akiuga uju. Inkwendi kugwatithia youth betu na inkwendi kubera ibaretete a discussion na twinthe itumionete. The reason why narua kwina a lot of hue and cry kuma ki generation iji, ti kwija kwithwa antu baba bati maybe bothithia. I mantu jaria jakuthithua maybe ki utongeria, jakethwa jakiangaratanagia mitire na bakona batigwita bwega. Na inkwendi kuuga uju, tukarega umenyera. Tatwitu tukethwa twi ki mwanki jungi as Meru County, nontu antu baba bakauma national, batwijire agi county, nontu ituremete ikwithwa twithithia what should be done. Nirio nkwenda kwira this generation, bau bukija bukejira assembly e Meru, nontu assembly e Meru nitite ngugi yo na imita bwega mono. Bubati utega aria antu aria gutigwita bwega, itukubwenda inya gi counties. Bukombi kuma national bwacoka gi counties, yethirwe ibui mono kenda thatu twinthe twithwa twi collected na kenda tutu the line. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutino jwa Kangangi.